Il manque quelqu'un près de moi. Je me retourne, tout le monde est là. D'où vient ce sentiment bizarre que je suis seule parmi tous ces amis et ces filles qui ne veulent que quelques mots d'amour. Je t'envoie mes images, je t'envoie mon décor, je t'envoie les sourires des jours où je me sens plus fort. Je t'envoie mes voyages, mes jours d'aéroport. Je